Bueno, señora, aquí por este feliz y bendecido día, a pesar de la tormenta de nieve, señores, debemos ser agradecidos, porque en momentos de tormenta también tenemos que dar gracias a nuestro Padre Dios. Esto es así, señores, porque si estamos con Dios no vamos a temer a la tormenta, el agua, el fuego, nada, señores. Dios es nuestro protector, te lo aseguro. Entonces, no me detuvo la tormenta de nieve para ir a mi iglesia. Aquí vamos ya, camino a la iglesia.